Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun, Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun zetará niki murubbi ókkol asé, modot goróiya ókkol hás goríyore Koumi Fonnar Board ot mazé beca beci kitab loiyore Rohingya koumore elóm dibálla mehénot gorédde zetará niki asé, hítarare kessú hotá ókkolor hoibó añárar úzure. Aziya óilde cómbar, Mer 5 tarík, 2025. Añára acá gorír úzure añárare kessú hoibó buli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rohingya Koumi Fonnar Board, Rohingya National Education Board or under e bout bosór óite zedún maincé Rohingya ocáhai koum ibáre elóm, ahlak, ei zubanor elóm, inor lekáfora cíkibálla, cíka faibálla bebosta gorí gorí aiyér. Allah taalar toufik or duara, yián Allah buli Allah cúkuriya goríyore. Añí e lainot, fonnar lainot añí modot gorédde, ítara beggúnor cúkuriya gorí. Ar hámica ítara de ítarar oulad forzonto zetará kiyamot forzonto aibó de nosol asé, beggúnore ei elómor mutallek, aró oinno oinno Islam adde musolmanor faidar mutallek yá zeén gorí aiccé, sámneyo goríballa. Nogorédde ítarare yó i wosila boniyore seton goríballa Allaye toufik dibálla Allar hañsé añí dorhás gorí. Te alhamdulillah, añárattún ehón sair kelasor Rohingya kitab sábiyore aiccé. Talimul Islam sairor hissá ibá. Alhamdulillah, ibár maze iman, akida, masail beggín asé. Yar baade ibá Rohingya fonná, añárar madori zuban, madori báca, ibár sombonde, ibá sair kelasor. Yar baade ei jugrafi adde histori, ziínor duara, jugrafir duara Allah hottó diyan, Allar karigori hondilla diyan sini fare, sinor duara Allare zaniyore Allah bade honíkke ebadotor laek nái diyan sini fare. Rohingya fonnar duara ibá uggwá mustokil koum, ibá uggwá alok koum. Ek, dui, tin, sair, fañs, sói endilla gona za de endilla uggwá koum. Héndilla Bormar maze 136 zator bútore ek zat de yián. Ibár duara Allare sini bade, jugrafi loi Allare sini bade, Talimul Islam ibá foribálla maincóttu sóuk duk foida, ibá foriyore e mozid Allar ebadot goríbálla ekká mouka ó, ziyánor duara duniyai ahérat tor faida ó. Yar baade abbar sains, ibá foriyore yó Allaye foida goijjé de jinisor bútore faida adde faida hásil goríbar torika, nuksan adde nuksanottu basibar torika ókkol ibá loi sini fare. Ar Allah hottór boro de, hottór karigor de yián siniyore Allah bade honíkke ebadotor laek nái, Allah bade honíkkar hotá mananor laek nái. E hotá yián de asé dilor maze gañti fare, sóuk dehá dekíyore, eddur faida de maincóre. Ziyánor duara Talimul Islam hoó de ibá foribálla buliyore de asé maincóttun ei sóuk ar zouk foida ói zagói, zorurot de yián buzát ai zagói. Yar baade abbar hísab, duniyair maze zar hók taré cúndor gorí dibálla, ahérator etebare, duniyair etebare saadotmondi báiggo hásil goríbálla hísab hoó de ibá beca beci zoruri. Hísab kitab tákile na duniyair maze badcáyi sole, góror anjam sole. Mane maincór loi foti soti lenden de asé, cúndor táke hísabor duara, hoijja hondol no. Héndilla hísab ibá cíkiyore, héndilla miras diyadi gorí fare, zar miras zeddúr eddúr diyadi gorí fare, ei hísab ibár duara. Toi héndilla hísab ó Rohingya koum ókkole asanir sáñte cíkibálla bebosta, ibá sairor kelasor kitab, onorare iín deháidde híin eriya. Yar baade Ingilic hoó de ibá uggwá zuban, gura duniyair maze solibálla buliyore lage. Hé hísabe añára Ingilicor maze yó murubbi ókkolor de asé sáaijjo modot loiyore, añára de asé Ingilic uggwá sairor kelasor sábaiyí, sairor kelasor sóuwa kitab añára sábaiyí yá, ek zator maze 500 dóre. Tóile 3000 kitab sábaiyí añára. Alhamdulillah, sairor kelas. Yar baade age sábaiyí de ere. Hé, tor gua asé, híba añára kiniyóre bebosta gorí híba. Óde óde zibá Bormar sorkaror karikulam loi bone de héndilla, ki añára zeto deri eddin zaiyum hísabe. Incállah, yar bade ekor kelasor ki, ekor kelas asé, duiyor kelas asé, bade tinor kelas asé, bade kaidar kitab asé, toi oinno kitabó asé, yar age sába giyé de alhamdulillah. Allah taalaye yá ki toufik diye, mane, fañs kelasor kitab sábaibolla toufik do, añárattú fañs kelasor kitabó ankorib sábaibolla añára toiyar gorí felaiyé, kisím ar kissú nozore sáni táni kissú unabura baki asé. Yar bade añárar Maulana Hamidullah sábe Muntakhab Ahadis zibá asé íbare aró foñidda ajja loiyóre, toi íbare Rohingya zubanor maze de asé ki gorér, torjoma gorér, mani báñger, dorhar de maze soraiyó goríbo. Onora beggúne hé besara war huzur kena gorí onora towajju diba buli. Héndilla fañs kelasor kitab sába de ítarareyó onora ikká ekkena modot sodor loi ítarare ekkena thaim gorí diba buli, mehénnotor ujorot diba buli óre añí de asé onorar hañsé aros gorír. Toi Muntakhab Ahadis añárattún zoldi sábai nalon beci zoruri, kintu íba ere beggún goribi halot hísabe héttotor kitab sábaibolla yó nize leké de íbaye, íbattú yó bol nai, kinibolla kino sóiba de ítarattú yó bol nai. Tále zeddúr fare eddúr zodi sodka hairat goré ókkole zodi e kitab fottor sábai de dehí, mana dibolla buli bebosta gorí faron de tákile Allaye onorare toufik dibo, onora de asé yíanolla ekkena himmot foida goró, tóile onora din duniyai beggín de asé Allaye hair goríbo, insha Allahu taala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب العالمين.